e pezzente all'angolo e via chiaia si mette un pezzente e posto tutti gli orne e non accocchi niente pulito dignitoso non stenne mai una mano l'occhio è inchiuvato in terra per una giornata sana a gente non lo guarda e non lo fanno apposta per farlo un mestiere c'è la faccia d'osta io ne conosco a uno peppino a fiorella sa fa santa teresa vicino a parrucchiella si o dai una cinchelire il sangue leva stuolta tra le tannanze e piedi e il reto ti fa a morte da e sordi co'interesse a sera a sera va a cantina te ne pure a 600 tre camere e cucina invece chi l'occhiaia misero e vergognoso stanotte è morto e fa a me povero e dignitoso grazie a tutti grazie a tutti